prego saluto Massarut oh fan cura a tutti i suoni li ammazzo tutti con la spada laser vieni oh senti che manca i suoni non li fa più oh non li fa più perchè l'abbiamo spaccata a cena il segreto è che i suoni li fa cosa stai fermo stai così poi stai fermo li fa vi ammazzo tutti io vi ammazzo io vi ammazzo questa è una c'è Francesco c'è lo scemo di marda c'è lo scemo di marda un vero sisto vive solo di vendetta e un vero gente vive solo per rompergli il culo sono io padawan del cazzo intanto sono la spada laser più grossa della tua col cazzo col cazzo col cazzo col cazzo guarda tu vieni qua vai non si lumina però ti in culo prova yoda c'è la verde chi è che c'è la blu c'è la blu i coglioni ah i coglioni ce l'hanno blu guarda guarda che obi anche nobi muore io la volevo rossa come dart butter ma c'è la rossa o dart butter beh io la volevo rossa come dart butter però la doppio taglio nooo quella che è la dart maul li ammazzo tutti arriva le macchine e l'ammazzano e te lo giro guarda guarda l'ammazzano non ci come guarda guarda che cazzo come cazzo guarda che cazzo oh sei la majoretta sguardo ma correva così ma io farai rotolare giubito che pisci Adesso c'è da pisciare anch'io Se mi fai rotolare BUFFALO E se ne ho lasciarmi L'accompagnati in cula Chi è d'accordo alzi la mano Mi deve portare a casa in macchina Piuttosto lo inculiamo Lui è abbastanza Bevi Bevi sta cosa Bevi sta cosa Bevi sta cosa Ma non giù per terra Tutti giù per terra Stop